Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Shalom, Uriani Tuhatta, masuk mahita di permingguan di Manogoton, tapasada marohata, martangi yang mahohom di bagasan rohata be. Amin. Tabu jemaat Tuhatta, marhiten di nomor 565, mamukasian rakyat sadaro di ayat tolu, las rohaku lau mamuji. Hallelujah.
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di parbadian na tumo palangit dohot anoon. Amin. Sai tangihon masuaraku ale Jahoba molo jauh-jauh au, hiduk rohaku ho mandok, tului hamu ma bohikku, atong bohimma na hulului ale Jahoba. Sai unang ma tabunihon bohim marado penau, Jahoba do panondangi diau dohot hatuauku, tung mida ise ma biarau, Jahoba do partano batoan ningoluku, tung mida ise ma biahaton. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan amanami na di banua ginjangi, usehon ma tondim na badiai, dohot hapistaran nasian hoi tu saluhut huriam, asalam rarat jalalam hot hatam na badiai di tonga-tonga ni hamion, lehon mahiras niroha na posom manjamitahon hatam, asalam pita jalalam ganda huriam na badiai, patok tong mahuhut rohanami mangului ho, sahat roh di ujung di bagasan haporsion nature, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangigon hamuma patik ni debata, sian patik palimahon sahatu patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangoponmu donatorasmu, asa martuaho, jala leleng mangolo di tano na dilehon di Jahoba debatam diho. Patik paonopon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unang ho mangalakup. Patik pawaluhon, unang ho manako. Patik pasiahon, unang ho olo makatidakon hatana sotutu, maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan niroham bagas nidonganmu, dang jadi haliangan niroham dongan saripe nidonganmu, manang naposo na bawa, manang naposo na boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan nidonganmu. Imasahatna, atong rap mengidugogo mahita tu Tuhan debata, lau mangulahon na hombar tu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patik mi. Amin. Baba
tato poti mandosata nagodangi tu joloni debata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan nabonar, par asi jala partalup niroha jalan nabasar doho, saya marpangulahi maroham midahami, dibaheni saya sama sude dosa nami, dang adong na hu pangasahon hami dukon asi niroham, hati goran na pinatupani anakmu dona hu pangasahon hami tujolom, dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinopot ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Humo pephita gabe dosa do ibana, na suatu manda dosa di bahan debata, asa gabe hati goran ni debata hita, marhite-hite ibana. Hasangapon mari debata na digijang. Amin. Tajahama epistel turpuk ni minggu eksaudi nanienet sian Jakobus bin 4. Jakobus bin 4 mamuka sian ayat onom 1 ayat 10 tajahama marsikat soring. Alai lam gumodang doa sini roha dilehon alani i do didok. Dialo debata do akan nagijag roha alai dilehon doa sini roha tu akan naserep maroha. Atau oleh hamu ma debata, alo hamu masih bolisi, dungi ma porus ma ibana sian hamu. Pajonok hamu ma tu debata, dungi pajonohon nama tu hamu, paias ma tangan muna hamu akka pardosa, jala pabotor ma rohamuna hamu akka namar dua roha. Arsako kamu ma jayamuna, mangungguhi jala kumatangis ma hamu. Mubah ma parek dalam muna gabe partangison, nang halalas niroha gabe arsak niroha. Paserep hamu marohamu da marado pentuhani, dungi patimbonna mahamu, ima sahatna, martua doakan atu mangihon hatani debata, jalan nau peopsa. Amin.
taha tidakkon maha porseotai, songona hina tindakkon didongatta saha porseon, disandok portibon, rapma hita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, imana tinibuhon ni si Maria, nagabegabean sianton di perbadia, andorang suhabubuhan, ido tuhata, natu mau na bernit, di panguman ni selatus, nama tetar pajal do ibadah di hau pinar silang, natu watu ban watoro dung ditanom, namulak mangulur ya pari patuluhon, nama naik tu surgo, lahundul di siamun di bata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dasani, isima ibana pai mamulak sogot tu tanohon, mangumi halak na mangulu dohot namate. Au porsia di tondi parabadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan di halak Kristen akan nabadia, dohot dia sesani dosa, dohot dia taina mandok, mulak mangulu sogot da, dohot dia nguluan nasora sudah. Amin.
Horesma dihita salutna. Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 17 Mei 2026. Partangyangan Wik. Rabu 20 Mei 2026 masuk pukul 10 siawit. Sada. Wik pisangan Mananggading Raya di Bagasni keluarga Jackson Papahan, Inang Linda Boru Banuarea. Alamat Jalan Gading Raya 2 nomor 20 RT 005010 Jakarta Timur. 2. Wik Duren Sawit. Di Bagasni keluarga Nyonya B. Sianturi Sintua Dupik Boru Simanjuntak. Alamat Jalan Taruna nomor 50 sebelah SMUN Onopulu Sada Pondok Bambu Jakarta Timur. Tolu. Wik Jatinegara Kaum. Di Bagasni keluarga Nyonya Sintua Sahala Siregar Nurlan Boru Hutahayan. Alamat Jalan Raya Bekasi, Gang Remaja Tolu, Jatinegara Kaum, Jakarta Timur. Tempat pertangyangan Ruang Lukas. 4. Wik Kayu Jati, Manang Sunan Giri, di Bagasni keluarga Nyonya Gultom Boru Aruan. Alamat Jalan Kayu Jati 5, nomor 14 RT 10 RW 4, Rawamangun, Jakarta Timur. 5. Wik Rawamangun Sada, di Bagasni keluarga Saud Pardede Nang Elizabeth Boru Sihombing. Alamat Jalan Rawamangun Muka Selatan nomor 7 RT 7 RW 12 Rawamangun, Jakarta Timur. Kamis 21 Mei 2026 masuk pukul 10 siawit. Sada. Wik Rawamangun Tegalan. Di Bagasni keluarga Charles Roy S. Tambunan, Inang Kristal Boru Pakpahan. Alamat Jalan Haji Ten Sada nomor 30A, RT Tolu RW Sada, Rawamangun, Pulau Gadung, Jakarta Timur. 2. Wik Kampung Ambon. Di Bagasni keluarga Patar Hutawuruk, Inang M. Boru Sihombing. Alamat Jalan Pelitu Raya nomor 12, Kampung Ambon, Jakarta Timur. Tolu. Wik Utan Kayu, Manang Kayu Manis, di Bagasni keluarga Nyonya MH Panjaitan Boru Napitupulu. Alamat Jalan Multikarya nomor 10 Walu RT Onom RW Sia, Utan Kayu Utara. Parningotan Pesta Haroroni Tondi Parbadia. Minggu 24 Mei 2026 Ima Parningotan Pesta Haroroni Tondi Parbadia. Patu Pautado Parmingguan Songon Nasional, Jala Parmingguan Sikola Minggu digabung matu umum, sekaligus penutupan Parheheon Sikola Minggu. Senin 25 Mei 2026, Ima Parningotan Haroroni Tondi Parbadia Paduahon, di Patu Pahuriata do ibadah pukul 10 WIB Mar Bahasa Batak. Sude ruasni Huriata asa Roma tu ibadahi. Parheheon Sekolah Minggu. Hombar tu program dot anggaran tahun 2026 di Patupado Parheheon Sekolah Minggu aka kegiatan Boema di Jaha di Warta Digital. Punguan Seksi Paropuan Angklung HKBP Rawamangun. Minggu 24 Mei 2026 Punguan Seksi Paropuan Angklung HKBP Rawamangun Patupa Kunjungan Gerejawi tu HKBP Resort Cirebon. Jala Patu Begehon Pujian Marhite Angklung di Parmingguan pukul 10 WIB ni uluhoni Pendeta Sonta P. Boru Siahaan STH. Pelayanan Ibadah Lapas Cipinang. Seksi Sending Marturia HKBP Rawamangun, Kamis 21 Mei 2026 pukul sia WIB, Patupa Pelayanan Ibadah Gereja Petrus Lapas Kelas 1 Cipinang, ni uluhoni Pendeta Sonta Boru Siahaan STH. Donor darah. HKBP Rawamangun, Rap Dohot UTD Rumah Sakit Persahabatan, Patupa donor darah hari Minggu 24 Mei 2026 pukul sia 30 WIB di Ruang Timotius. Syarat Boema di Jaha di Warta Digital. Pasahaton beasiswa.
Sabtu 23 Mei 2026 pukul 10 pitu WIB, Patupa utama pasahaton bantuan pendidikan manang beasiswa tu ruasta na berhak manjalo. Sude ruas ni huriata na manjalo beasiswa asaro madohot natoras manang wali mandohoti acarai jala mula tama marhite ibadah. Pasahaton hewan kurban. Hombar tu parningotan Idul Adha, jala hombar tu program kerja dot anggaran HKBP Rawamangun, Jumat 22 Mei 2026 pukul 15.30 WIB, Patupa utama pasahaton manang penyerahan hewan kurban tu akka dongata na adong di lokasi ni Garejata dohot gedung Sinantam. Ruas natamba. Minggu sadarion tajalo do gabe ruas natamba ima sada. Keluarga Heru Hamonangan Simangungsong, Inang Atika Stevi Lonika Boru Siringoringo, Rosian HKBP Resort Medan Kota, alamat Klaster Maninjau Asia, Blok Maninjau Onom nomor 10, Cakung Timur, Jakarta Timur, WIK Penggilingan. 2. Keluarga Anwar Wijaya Lubis Inang Francisca Hot Mauli Sirait, Rosian HKBP Resort Siloam Kandis Riau, alamat apartemen Green Pramuka, Square Tower Bougainville, Rawasari, Jakarta Timur, WIK Rawasari, Cempaka Putih. Tuhatama nama masu-masu nasida gabe ruas nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di jolo ni tuhata. Namonding, sada. Na di hari Minggu 10 Mei 2026, nunga jumolo monding sahalak ina Reli Boru Marpaung, umur 62 tahun, tinading ni amata Togu Siagian Nahinan. Alamat Jalan Gunung Salak CA Tolu Perumahan Jatinegara Baru, WIK Penggilingan. Tuudean di hari Kamis 14 Mei 2026 di TPU Bona Pasogit, Kutacane. 2. Di hari Rabu 10 Mei 2026 nunga jumolo monding salak ama Yakob Pangiduan Siagian, umur 45 tahun. Hinabaluhon ni Inata Selvina Mariones Rosari Boru Manurung. Alamat Mapel Selatan Blok CI 51 RT 5 RW 10 Tolu, Medan Satria Harapan Mulia Sumarekon Bekasi, WIK Penggilingan. Tuudean Jumat 15 Mei 2026 di TPU Pedurunan Bekasi. Tolu, na di hari Jumat tanggal 15 Mei 2026 nunga jumolo monding sahalak ama Hot Lanis Mangatur Sibarani, umur 50 sia tahun. Hinabaluhon ni Inata Feti Boru Tampu Bolon. Alamat Jalan Rawamangun Muka Selatan Pitu nomor Sia RT 2 RW 10 Tolu, Rawamangun Jakarta Timur, WIK Rawamangun Sada. Tuudean sadarion Minggu 17 Mei 2026 di TPU Kebon Nanas Jakarta Timur. Tuhatam
Kami ini debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati do pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Urian itu hata, hamu kamang do tinang, hatan itu hata di minggu tasadarion, ima di minggu eksaudi, ima natar surat sian buku opat Musa biduonom mamuka sian ayat 22, sahatu ayat 27, manang kitab bilangan 6 ayat 22, sahatu ayat 27. Sonom mahatana hujahama dihita saluhutna. Hata paso-paso ni malim. Dungi romuse mahata ni Jehovah tu si Musa songonon. Patol has mahatakon tu si Aaron dohotuaka anak nei. Ikos songonod dohonommu tu halak Israel. Lau mamasu-masu nasida. Sai di pasu-pasu jala diramoti Jehovah maho. Dipasondakon Jehovah bohina tuho jala asi rohana midaho. Didopakon Jehovah mabohina tuho jala dipasaur homma damena tutodim. Iko songonima ape honon nasida guarhu Jehovah tuhalak Israel. Asa au mamasu-masu nasida. Ido sahatna. Ujahama musai di Basunesia sono mahatana. Tuhan berfirman kepada Musa, berbicaralah kepada Harun dan anak-anaknya. Beginilah harus kamu memberkati orang Israel. Katakanlah kepada mereka, Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajahnya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajahnya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Demikianlah harus mereka meletakkan namaku atas orang Israel. Maka aku akan memberkati mereka. Ido yanggo sahatna. Urian itu hata hamu akamang dotinang molo taingot di era tahun 1910-an, satu tahun 2000-an, adong do fenomena na masa, ima fenomena nama bain simbol rohani diaka handphone ditiki, jala sangat red do tiki ima na padohan God bless you, nina. God bless us, nina. GBU, GBY, nina. Itu di daerah tahun 90-an, dohot 2000-an, macai tren do tiki. Jala macai populer do, molo tapatupa WA manang pesan, ya SMS tor tapatupa do di ujung ni aka pesan-pesan na tapasahat GBU dohot GBAS iba songone. Jadi bahkan ponsel manang teleponi pe ala nunga memiliki fitur custom wallpaper pe, casing na, ringtone na, sudena, do tulisan pribadi, siadong doi, jala dipakai gabe patuduhon identitas ni sasahalak doi. Jadi molo di daerah Indonesia gabe identitas religius doi tiki. Identitas ni nilai-nilai ni partodio do tiki dibain dengan ditutup dengan God bless us, God bless you, Jesus love you, nina say
adong do songone di patupa. Nah itu identitas tiki. Nama cai populer. Nian mau tadokon ungkapan nih selain menunjukkan simbol identitas ni hapor siaon, alai adong do pengaruh budaya populer tiki. Imana do na mau budaya populer do ditiki menyampaikan sesuatu hal yang memberikan rasa nyaman, memberikan rasa aman, tu sasahala dengan kalimat-kalimat yang disampaikan melalui alat komunikasi. Jadi sangat populer dotong tiki. Ala nyaman, dung dibereng disi, dijaha, pakai lalaan nama jalo, pesan nak ini, manang SMS, manang WhatsApp, nama jahe pe, boydo langsung songona terkendalikan nilai-nilai ni emosionalna. Boy terkendalikan pakilalaanna. Nah mungkin adong pergumulan na, boy do mana setidaknya telah diurupi mengendalikan, mengelola kondisi ni paru kilon na majota dokon. So ini mau lepas mungkin di mana lagi muruk pe mana, boy do ala dibereng dibayar disi God bless you nina petor dihilala do agak turun tensi ni songon muruk na manang rimas na. Di mana itu nakini jadi menjadi budaya populer stiki. Bahkan gabi songon kebiasaan memang adong do songon kebiasaan bahasa singkat. Gabi kebiasaan alai perkembangan di sini taida masa perkembangan komunitas digital Kristen do tiki itu. Jadi GB di Patupama diperkembangkan mamuse, dibayi mamuse caption semakin menguatkan nilai-nilai ni simbol identitas ni hapor siau ni. Alai na paling uli hamu akamang do tinang mau lo taida taringot tuhata God bless nina Tuhan memberkatimu. Ini sesuatu hal yang memang sangat diinginkan di hari kotor dui. Ai molo ngadi doko pasu-pasu on membain sonang do pakilalaan ni jolma. Nang pesa sitong na dang berupa materi na dijalo manang direspon alai molo ngasahat hata pasu-pasu. Di pasahat sasahalak tuhita sonima dipengaruhin pagasan pernguluata. Amang do tinang di sadaluat najolo di era tahun di tahun 90-an adong do ada bahkan sampai di abad-abad udok mojo abad-abad ketika zaman Romayan sebenarnya Romawi adong do tiki molo bersinon sasahalak pitor adong do halak medok secara spontan, ya, secara spontan didok do God bless you nina. Ala mermula do memang hasomalani imatarona kini di era di zaman Romawi do ala adong masa sahit na macai si pikira tiki sahit pes magwarna di huta Rom. Nabui mangago jala mangago hosani sasahalak tiki ala maul dope mangaluli obat tiki. Alai nabui si pasahaton ni sasahalak laho mabaine mana herana malum manang nagabe hera mantra di bain nasidai alai pitor molo bersin sasahalak tanda keikut sertaannya laho pamelupon di mana pitor di do tuna marsahiti ya na bersinoni di bagasatiki tong suni do God bless you nina. Tujuanna asa martangi yang lau mangalo sahiti asa di pasu-pasu Tuhan debata ibana asa tanggal sahiti asa unang mangarajai sahiti asa sehat ibana. Jadi ai di Rajuminasida pasu-pasu di debata
ido nama cai ubalga songon obat, bahkan obat tertinggi najinalo ni sasahalak molo nunga sahat pasu-pasu tu bagasan parungguluna. Manang sahih dia pe tanggal namai. Jadi molo bahkan di tiki masa parmaraan pe torido selalu ibai nasida. God bless you Nina. Asa nasa sahid nasa kaparmaraan humisir dau siani. Ima lapatan manang begitu luar biasanya manfaat bahkan pengaruh bahkan dampak bahkan banyak hal no tadokon taringo tu molonunga di pasahat pasu-pasu. Ina mana umbalga. Molo tapi kiri amang do tinang molo borhat aka anggota keluarga sian bagas tabi wado hata pasu-pasu do tapasahat tu nasida hak borhatanna jala molo mula nasida sian aka ulaunna diduru ni bagasta sahat nasida wado hata pasu-pasu do pasahatotta ala molo taida di jangan mempertikian nuaing molo nunga masuk di tohang ni jabu ni sasahalak amanang igijang ni pitu ni sasahalak itor tadi dadu yakahata shalom ninda songoni au molo hida nagudang do tiki di tarutu kami makobasi saliling 6 tahun lebih hampir do sudah binereng jabu di tarutungi saya dibayar do kata shalom ninai sone. Alai ruas ni HKBP pia raja di tiki jubileum 150 tahun nasida dang shalom dibayar nasida alai logo ni HKBP do dibayar nasida. Alai dostui napa buahon hamu na masuk rotu bagason di pasu-pasu mahamu. Mau tiki di pasu-pasu ada transformasi perubahan. Nana yang marni adongnya niat naroa sia dirina alai dung masuk ibana tu bagasna pitor ditransformasi do gabe majalo pasu-pasu aka tahina jaha pe aka tahini sibolis be tanggal nama sian dirina dang bongok be tu bagas tu bagasi. Ido bae namang do tinang tapaborhat aka yanak kota manang tapaborhat aka anggota ni keluarga ta siap bagasta naing mania di paborhat dohot hata pasu-pasu di pasu-pasu tuhat tohon noda songoni tidak bongot tarpas di pasu-pasu tuhat tamah bongot di son ala borhat nasida manbuan pohal kekuatan dungi songoni do muse dinamulak gabe mungkin loja mungkin dinamika na adong sia duru dang gabe buano ni gabe toksin di tonga-tonga ni bagas tabi. Ima natarona kini balgari makan manfaat nih pasu-pasui apalagi di tiki zaman nih di tahun halak Romawi ima na digabe di pare tahun Paus Gregorius tiki asa molo adong na barsin lau mangalo sahit ikodohona ma tu namar na barsini namar sahiti God bless you nina batanna tanggal masahiti siad dirina. Ima melgana molotadokon tentang masih sampai saat ini pun itu dibutuhkan oleh kehidupan setiap insan di dunia ini. Apalagi di hitahala Kristen. Macai tahari kotodui. Macai tahari kotodui. Ala bahasa, ada nama baik kita makarikotoni. Sampai begitu tingginya bahkan sampai saat ini bertahan tentang God bless you, tentang berkat, aduh nama beni, apa yang dibutuhkan? Karena molotadokon untuk manusia yang bernilai spiritualitas stabil dan kokoh, ya, yang dibutuhkan manusia yang memiliki bernilai spiritualitas stabil dan yang kokoh, dia membutuhkan berkat dari Tuhan Allah. Jadi dia pasti inginkan itu. Kamu kamang dotinang
Tauji majo marnida turpukton, ubagas taringo tu hata Tuhan memberkatimu manang berkat. Di bagasa turpukton di 5 Musa onom ayat 22 on, saat 27, ini dikenal sebagai berkat imami, berkat kohanim nina ala berkat yang sebagai penutup ibadah. Sasitongna on ima proklamasi kedaulatan Allah yang menjamin bahwa umatnya tidak akan pernah berjalan sendirian di padang gurun, di padang gurun kehidupan. Jadi molo di secara ipolana ditiki di pasahaton ipolana ima bahwa proklamasi kedaulatan Allah yang menjamin umat Israel tidak akan pernah berjalan sendirian di padang gurun kehidupan. Saat tujuan ni nasida na ditodo na ditetappo debata mulai siano pun nasida ala tongondo bangsa Israel na di bagasa pardalanan nasida pasu-pasui ima proklamasi kedaulatan ni debata yang menjamin di toktong do debata di bagasan parnguluan nasida. Molo dihita, apalagi di ibadah minggu tadokon ketika sampai berkat kepada kita, imar redaksi permula ini, selesai kita beribadah minggu, naki dimulai dengan fotum introitus, dengan nyanyian semuanya, yang menyatakan Allah yang berada dan Allah yang bersama dan Allah yang mengundang, Allah yang memberikan semuanya, di pasikop debatama, Ima marhite, Allah menjamin bahwa Dia ada dalam kehidupan kita. Jadi macam sonang dorohat tadi sih, molo songonido, tangadong ganggu berohata. Makanya molo ditiki ala bangsa Israel secara nataida di bagasa turpukton, nian nasida yang berlagi berkemah do di Gunung Sinai, dung mula haruar nasida, dung dibangun nasida kemah suci, ima udung-udung nabadia nama bahasa Alkitabianya dikatakan tabernakel, jala di bagasa tiki di babotohodo bahwa keluarga, ya kepala keluarga, ima bertindak sebagai imam malim doi mana, malim doi mana. Maka sistem imamat itu berpusat molo di bangsa Israel, ima berpusat kepada keturunan Harun, manang suku Levi. Jadi ido di pasangan si Musa, hata nadidok ni debata tu ibana asa ditiki nasida mardalan di gurun Sinai, ya ditiki nasi di kaki gunung Sinai di manang di padang gurun ini, lau menuju tanah Kanaan, yang sasitong na melawati padang gurun yang ganas, bahkan dada holan alam yang ganas, tetapi penduduk masyarakat di situ juga terkategori ganas. Alani di babotohon si Musa ma asa di pasahat si Harun songon malim nasida pasahaton bahwa Tuhan menyertai mereka, bahwa Tuhan ada pada mereka. Itu nadi diodol hodisi. Jadi molo dedokon dada holan lao pasahat topelian ulau ni malim alai laho menghubungkan menjembatanin Allah dengan umatnya dengan memberikan berkat yang menyatakan dijamin bahwa debata rabdoh nasida. Ima amang dotinang molo taida di bagasan secara konteks ni turpukon. Alai taida ma ado isini pasu-pasui. Ado isini pasu-pasui sasetongna. Muatannya apa? Kalau dalam bahasa aslinya yang dikatakan dengan kata barak. Ya. Artinya memberkati, ya. Ia memberkati, manang memberikan kebaikan, manang menyatakan kemurahan. Isinya apa? Muatannya apa?
muatannya kehidupan. Adong hangoluan. Hidup bahin di bagasa trupukton, saya di pasu-pasu di ramoti Jehovah mo, dipasondakon Jehovah mabohina, didopakon Jehovah mabohina. Wajah Allah adalah membawa kehidupan. Hangoluan dosa sitongna. Alai ala jolma pardosa, dang boy dang jupangna, dang boy pacupang doho boy ini debata. Di konteks perjanjian lama, di todol hodo, molo pacupang bohi ni Jehovah, tu bohi ni pardosa, ikomate pardose. Alani di bagasan pasu-pasu ma, di pasahat debata bohina. Artinya kehidupan itu dinyatakan Tuhan. Jala kata shalom, ima dilehot tu nasida, nah muatannya adalah perdamaian antara Allah dengan manusia terjadi. Adong do damai disi, adong do saling memaafkan, adong do keselamatan disi, di pasahat do keselamatan disi, ya. Ido nadido nakip pasu-pasu inakin. Bahwa ada keselamatan, ada perdengganan, ada hubungan baik antara manusia, antara Allah dengan manusia. Numolo nunga masai, maka terjadilah perlindungan Allah terhadap manusia itu. Terjadilah yang namanya pangodianon ni debata tungolu ni jolmei. Molo songo madong terjadi pangodianon alani terjadi ma penyertaan Allah. Rapma di tonga-tonga ni ngolu ni jolmama, di bagasa diri ni jolmama debata. Jadi memang kita katakan benar-benar memberikan jaminan. Amang dotinang odo yang mereka butuhkan di padang gurun. Ada kehidupan, ai padang gurun, kematian do Jepang di sini. Di Bang Indonesia kehidupan diberikan. Di Bang Indonesia alam, di Raju Minasida, pardosa Indonesia, ada perdamaian, ada hubungan yang baik dengan Tuhan. Sehingga mereka menerima perlindungan Allah dan penyertaan Allah. Allah ni na umarga muse na taida mang dotinang, kata barak ini, kata dasarnya memberkati, alain na ubagas. Molo taida sian kata dasarnya nakin, akar katanya, adalah berhubungan dengan tindakan berlutut. Gambarnya adalah Allah menunduk, memberi kasih karunia-Nya kepada manusia. Bayako kita mamang dotinang. Dang jongjong debata dalam posisi, kalau sasina jongjong, manang molotaida, debata adalah penuh dengan kemuliaan, molotabayakon raja, ikon jongjong dotorus, tuadopan ni rakyatna. Alai melidokon berlutut, berarti dia tunduk, dia turun, dia mau sama dengan orang yang di depannya itu. Jadi menunduk di mana? Coba jota bayak kau namang dotinang, mana yang lebih sangat disenangi oleh anak kecil? Balita majo tadokon, tu akan tua-tua kita. Di tiki majalang nasida, kita berdiri seperti ini, mana lebih nyaman sama mereka dan daripada kita berlutut sambil menyalam dan memeluk mereka. Secara tinggi badan kita dengannya pasti berbeda. Ditik kita jalang nasida songonon, mereka tidak merasakan sebuah kenyamanan. Mereka tidak merasakan sebuah perlindungan. Mereka tidak merasakan seperti sebuah penyertaan. Mereka tidak merasakan sepertinya ada kehidupan. Ayang gak nadi ada jarak. Jemoladong pohopum among inong moloro madapotoko tuja bagasmu molo dijalak ko unang opa songonon oh ini nasoni ale berlutut maho haul maimana jalang maimana molo disi lasia marohana. Karena kenapa? Itu menjadi berkat bagi dia.
Sonima debata. Dia berlutut, dia mau berlutut. Maka yang datang itu pun akan berlutut juga menyembah. Gabe di patotua rumah muse dirina. Gabe di paserep marohana muse. Karena kenapa? Yang termulia, yang tertinggi mau sejajar dengannya. Majalo pasu-pasui. Apa sahaton pasu-pasui masuk nami. Makanya molo hita, molo dong dana memang molo majalang pedisan selalu do saya hutiup si majujungna. Allah dia merasakan dirasai mana do ini sesuatu hal yang indah. Jadi enaknya sebenarnya molo tadokon kita berlutut, dia sejajar, dia tahaul, seperti itulah Allah memberikan berkatnya kepada kita. Barak. Songonima posisi ni debata, mangalehon las niro hatu kita. Alanima, amo akamang do tinang molo taida dengan Allah sebagai sumber berkat, maka dia selalu hadir untuk merasakan apa yang kita rasakan. Berkat itu adalah bagaimana kita dapat merasakan itu. Amang do tinang berkat juga sebenarnya juga menunjukkan tanda perkenaan Allah. Ketika berkenan do di barta marnida hita. Ya, malatadokon di halomo debata. Ya, di halomo debatado sasahalak, di tiki, di paso-paso sasahalak. Makanya amang do tinang di hita pesa luhutna molo di dokot tu hita di pasu-pasu agabi pasu asa agabi pasu-pasu berarti molo di dokot songoni tu hita malang tajalu itu sia tuhata di pasu-pasu kamu asa gabi pasu-pasu ingot titama ahadona na yang patu paut tadi si dang gabe partuk tuha kita. Ya, dang gabe mambai kita dang di halomodongan. Ikon gabe sejajar, ikon karal kita rasakan, ikon tal gabe taurupi, gabe adong hanguluat di sini. Jadi mulai dokon gabe pasu-pasu mahamuina, aletong gabe partuk Tuhan dang pasu-pasui. Mulai dokon gabe pasu-pasu manina hita, alai sai mengambil posisi yang tertinggi kita dang pasu-pasui. Manang isi pehita non nagabe di patujolo dalam dalam sudah dimensi kehidupan ta aras apakah pernguluan ta apakah itu kita sebagai tenaga profesional kita kita sebagai leader atau yang lain semuanya, tapi ingatlah kita itu sebenarnya berposisi sebagai berkat. Mari berposisi sebagai berkat, pasu-pasu. Sudah hita pasu-pasu do dibayar debata. Ala nu ngata jalo pasu-pasu siat tu kata. Ala ni amu akamang do tinang molo di pabotoho di son di pasu-pasu jala di ramoti Jehovah kita di dopakon. Ala memang dia mau hadir bersama kita. Na ubal gamu saya mau taida minggu naro ima minggu Pentakosta. Di sima natakas pasu-pasu ni debata di pasahat tu kita. Dang diduru ni dirita pasu-pasui alai di bagasan nguluta do pasu-pasui. Pasu-pasu na sumurung nasiat debata. Ima todi perbadia. Amin. Bertanya kita. Mulai tema Tuhan ho pasahat rohanami todo pammu. Disude akadenggan dibasam di hami. Di sarihokodo hami Tuhan. Jala di lehokodo pasu-pasu na sumurung nasyako Tuhan kami. Miani Tuhan di bagasan pernguluan nami. Ima di sahapokodo todim todi perbadiai. Pos rohanami madalani ngulu nami Tuhan. Allah rabdohotodo hami.
Dan di bagasan holan hadirion nami Tuhan kami mangalaka. Alai rab doho todo kami. Alani Tuhan nungahu jalo kami aka pasu-pasumi. Di pangidoho di halomoko do kami asa gabi pasu-pasu muse. Alani ikos songon na pinatupamima na upatupa kami muse. Tuakan homalia kami. Porsia do kami. Todimido na mengajari kami. Asa gabi pasu-pasu na semuru kami. Tu homaliang nami be Tuhan. Ale Tuhan de batama nami. Huwa kami Tuhan aka pakobasion ni huriamon Tuhan di HKBP Rawamangunon. Di sude ragam ni pakobasion na. Pos rohanami Tuhan. Na pasikopom mo isudena. Na tirom mo sudi akan na mangulahoni Tuhan. Na lehonom mo tiur ni roha do pikiran dia kasudi akan na makobasi. Asa taruli paso-paso sudi akan ruas ni huriam. Dinasa pakobasioni Tuhan. Gabe takas di hati dakon saluhut na ruas ni huriam. Parnenggan basa do wali Tuhan. Hodo panggom-gom di bagasan parangulon nami. Tuhan, diakar ruas ni huriam na di bagasan habok ni roha. Ala naung jumolo akan nahina holongan na sida. Ale Tuhan, marhite todim, paboto hotu na sida, dak kamatean ujung ningolu ni akan aporsia. Adong do hanguluan na manoktong na pinaradem, dung salpungolu ni jolma di portibion. Ima paboto hotu nasida asa gomos di tiop nasida haporsion na ai haporsion na do Tuhan mangapuli roha do pikiran nasida. Ale Tuhan de batama nami diaka ruas ni huriam na di bagasan parsahiton na tongon dirawat di rumah sakit dohot na pemulihan perawatan di tongan di bagas nasida. Tuhan, waso ni hamalumon na pinasahatmu, tuaka para medis, pabotohon marhiti todim, asa mangulay Tuhan, sahat sude aka hamalumon na pinasahami, tuaka ruasmi, di pasu-pasu hodo aka nasida, di pasu-pasu hodo para medis, di pasu-pasu hodo alat medis, di pasu-pasu hodo aka obat Tuhan, tanggal ma sahiti. Ala marhite-hite adong hanguluan di jalon nasida. Ale Tuhan ne batama nami, diakar ruas ni huriam na di bagasan parok kilon. Diragam ni akangulu Tuhan. Tuhan, patidako kami do. Hodo ali Tuhan na manguluhon perdalanan ni ngulu nami. Odo nagabe uluan nami di namar parahu kami di bagasan laut nagodangi Tuhan. Posdo rohanami dang paluasomu kami mangalaka mengadopi paru kiloni olah sahalak nami be Tuhan. Alai di dongani hodo kami diurupi hodo kami mengadopi sudena jalamonang do kami. Bahenommu ditikina Tuhan. Ajari kami mengelola roha doa pikiran nami mengadupi akaparu kidoni. Asa tarpatu pahami, terbaik kami memproses akaparu kiloni dengan laho pataluhon paru kiloni Tuhan. Mona kami dibahen asini roham. Mulai hati mau diwali Tuhan. Upah gonggopo kami ma diri nami di bagasan sadarion. Tu bagasat tangammu. Marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangnya kami Tuhan. Amin. Tapasahat mapeliata laos maret di mahita. Rohata di Tuhan
tatangnya kau mapeliata. Ale debata manami na di Banua Gijang, odo haroroan ni saluhu seleho-lehon na denggan, dohon nasa ulibasa na mauliutus. Upasatami masian na nilehon mitu kami pelian nami tuho. Saya jalo may gabi uap na khusus di jolom. Paso-paso may jalaramoti asa ho parhasyang kami pelianon, pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam, doho di portibyon. Buhay maruha nami marhiti-hiti toddim, asalam mutada kami godang ni silehon-lehon mitu kami, asalam girgir kami madok moliati tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajonmu, say saut malomani roham di Banua Tongoon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion, hanguluan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa to kami. Una kami to gyoto pangujunan, palua mahami sian pangagom. Mula mahamu di bagasan dame, jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan tadi bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di sondakon Tuhan de bata mabuhina tuho jala asi marokana midaho. Di dopakon Tuhan de bata mabuhina tuho jala di pasaur homma damena tutodim.